Reka tubasuze inshuti mwese mudukurikiye kuri Sogokuru TV. Tubifurije amahoro, imigisha, ibyiza bitangwa n'Imana nibyo tubatuyeho n'ukuri. Turavuze ngo Imana ibaha umugisha kandi ibagirire neza rwose pe. Wowe udahwema kudukurikira kuri Sogokuru TV. Nje mugiye kubana muri kino kiganiro gitoya gishoboka n'ubundi ni Sogokuru. Reka rero mbabwire ngo nongeye kwishimira kongera kugaruka hano. Hari haciyemo iminsi myinshi, twararushe turarwara turakira, icyo tutakoze ni ukubyara. Ako nabwo n'uwateye inda ndagira ngo yarabyaye. Umva ko hari haciyemo iminsi myinshi mu by'ukuri tutabonana. So ubu rero twagarutse kuri Sogokuru TV, tuzanye content yacu. Nkunze kubabwira mu by'ukuri nta cyiza kibaho, sinaje wenda ukunze kubivuga gusa n'abantu bose bazabivuga. Nta cyiza kibaho ko kugira igihugu, so nta n'icyiza rero kibaho ko kubaha umuco. Mu by'ukuri ubudeje ninjiye mu kiganiro kubera kibuze kuba kigufi. Mu by'ukuri kubera ko umuco ari ingenzi, kubera ko umuco ari ikintu donc kirenze ibindi bintu mu bwoko. Buriya moko yose aba afite imico yayo. Hari bamwe benzi baba hano muri Kenya baba Masai, nibo bantu nabonye mu buzima bazakomera ku muco wabo. Ibona n'ubu ngubu muri iki kinyejana turimo, ni abantu bakomeye ku muco wabo byo ku rwego rwo hejuru. Niwe abantu uzubona nyine ukabona ko mu by'ukuri bakiri ku muco wabo. Mu minsi yashize hari umuhungu w'umunyamerika wari uri hano muri Kenya, yagiye adutembereza isi, twese twaramubonye. Speed yageze mu Bamasayi, ndeba Abamasayi mbatindaho, numva mbatekerejeho ibintu byinshi. Niba ukunta Abamasayi badahinduka, ukunta Abamasayi bakomeye ku muco wabo, ukunta Abamasayi mu by'ukuri ubona ko ibintu byabo ari ibintu byabo. Noneho nibaza natwe nyine ukuntu dufite ibintu byacu kandi tubikomeyeho kandi tubikunze, numva biranshimishije kubera ko mu by'ukuri sinova ngo twataye umuco. Wenda hari bamwe bataye umuco, ariko ntiwovuga muri rusange ngo twataye umuco. Oya, umuco wacu uracahari kandi umuco wacu ni mwiza, turawukunda. Ni umuco nyine wa kinyamurenge, ni umuco w'abanyamurenge, ni umuco ukwiye abanyamurenge. So ni uwacu rero, tuwukunde, tuwiteho, tuwusigasire, tuwubahe, tuwuhe agaciro. Twumve ko nyine umuco ari ikintu kiremereye. Nkuko mubizi rero hano kuri Sogokuru TV mu by'ukuri dusanzwe tugira ishuri ryigisha ikinyamurenge. So kimwe rero mu bintu bigize ururimi, mu bintu bigize umuco w'abantu, ni ururimi. Mu by'ukuri rero kuba ururimi ari kimwe mu bintu bigize umuco, niyo mpamvu twifuje kuba twushira imbaraga mu kwigisha ururimi, ari abato ari abakuru. Noneho n'igitangaje n'abamama, kurasanga muri ino myaka turimo abamama cyangwa se abapapa bakiri bato, ugasanga mu by'ukuri hari bimwe byinshi cyane batazi by'imuhira, batazi by'imurenge, umuco ntibawuzi. Noneho ukibaze se nk'uyu mugore utazi umuco cyangwa se nk'uyu mupapa utazi umuco ari kubyara, karabyara abanyamurenge, karabyara abashinwa, karabyara abayapani, uyu muntu karabyara iki? Kuko umunyamurenge agaragazwa n'umuco nyamurenge, agaragazwa n'uko avuga ikinyamurenge. So duhitamo rero kuvuga ngo dukore ishuri ryigisha ikinyamurenge. Abantu basanzwe babizi baza bumva wenda ari ibintu bisanzwe, mu kinyamurenge se turiga mwiki mu kinyamurenge. Ariko mu by'ukuri mutirengagije, nta myaka wenda nka 15, wenda nka 15 nishize, abantu benshi tuvuye ruguru. Wenda nyine muri iyo myaka 15 hari bamwe bavuyeyo kera cyane, ariko nko mu myaka 15 wenda ishize, kadufate wenda 15, nibwo abantu benshi nyamwinshi pe, nibwo abantu benshi bavuye ruguru. So none ukibaza, niba ushobora kuvuga ngo mu myaka 15 tugeze kuri no level, ushobora kuganira n'umwana uri hano muri Kenya
ntagusubiza ijambo umubajije mu kinyamurenge akaryumva, ariko ntari gusubize mu kinyamurenge, akari gusubiza mu giswahili. Mu myaka 15 yonyine gusa tumaze tuvuye ruguru, cyase tumaze twarahunze tutari mu gihugu. Iyo ni imyaka 15. Nimba umwana ashobora kuvuka mu rugo akavuka yumva ikinyamurenge ariko atavuga ikinyamurenge, abana n'ababyeyi b'abanyamurenge bombi ari abanyamurenge, nubwo bombi bato bari abanyamurenge, umwe muri bara ari umunyamurenge, aho wasanga umwana iwe mu mutwe we ntakise wenda ntamuhate ntashaka mbese ntashishikajwe no kuba yomenya ururimi rwacu rw'ikinyamurenge. N'ababyeyi nabo ukabona nabo ntibashishikajwe no kuba bo kwigisha umwana ikinyamurenge. None ukibaza, mugana abahungu ngo ndakubaza, ngo nanje ngo nkibaza, none naje nkibaza, ese mu by'ukuri iyi myaka 15 ishize ni hiyongeraho indi myaka 5 ikaba imyaka 20, hakiyongeraho indi myaka 5 hakaba imyaka 25, tuzoze kugeza mu myaka 30 dufite ikihe kinyamurenge? Nimba kuri none nganira n'umwana akabasha kunyumva ariko ntansubize. Uri Bugande akora nagiye Bugande mu minsi yashize, nibega n'igiswahili basize kinavugika neza, ukumvaga byibura bavugana n'abantu benshi, ariko nk'umuntu kumva umwana umunyamurenge uri kuvuga ikigande naza numva bisaka bitamba myiza ko ntari mbimenyereye. Niba uri Bugande ukumva umuntu ukaraganira n'umwana wamubwira ikintu akagusubiza mu kigande. Uri Burundi abana bose basigaye bavuga ikirundi, uri mu Rwanda abana bose basigaye bavuga ikinyarwanda, uri muri Amerika abana bose bigize abanyamerika. Mbese nidutaha tuzotaha turi bande? Tuzotaha turi bantuki? Imagine jewe mfite ba data wacu na ba grand frère na ba petit frère bari muri Amerika no muri Canada no muri Hollande no muri mu Burundi no muri Congo na hano muri Kenya. Umva ko twatatanyewa, so wenda kambenga rukiye aho ngaho. None nkibaza, iyo ni famille yanje, jewe Danilo ndumugorora wo mutuganyi, data yitwa Mutuganyi, mwene Sebakanura wa Ndayi wa Ntagabanya, Ntagabanya wa Mutuganyi wa Mududa byabagabo wa Ndori, kaba umwishwa abadinzi. Mukecuru yitwa Inamatungo, cyase Nyamatungo, ni umukobwa wa muganga wa Rugubira. Kibaza nimba jewe ku giti canje iyo famille yanje itataniye aho hantu, wenda nawe ni kwimeza. Niba famille yawe cyangwa se yanje itataniye aho hantu, mu by'ukuri ko mfite sokuru ba mu Rwanda kagira sokuru ba muri Congo, uriya mwana wa data wacu uri muri Amerika aziyumvamo sokuru gute? Azaganira na sokuru gute? Sokuru ni umusaza wavukiye mu Minembwe cyangwa se mu Rurambo, twebwe iwacu ni mu Rurambo mu muhana wo kumurambya mu Bibango. Sokuru ni umusaza wahavukiye, arahakurira, arahasaziye, ntacongereza na gikeya azi. None hibaze rero nawe wa mwana we petit frère wanje umuzukuru wa sokuru uri muri Amerika, ntakinyamurenge na gitoya uzi woganiramwo n'umuntu. Ese uzobasha gukunda sokuru mutaza mwumvikana? Uzobasha kuganira na sokuru ngo wumve koko mu by'ukuri kuri amaraso ye? Uzaganira na sokuru musabane gute? Ico ni ikibazo ushobora kwibaza, nane nshobora kwibaza. None se mu by'ukuri nimba nshobora kubaho tumvikana na sogokuru mu rurimi, wa mupapa we kurarerera iki? Ko igihugu kiri kurwanirwa ngo igihugu kiboneke abantu basubireyo bature, uzojana abana batazoganira na ba nyirasenge? Uzajana abana batazaganira na ba se wabo? Uzojana abana batazaganira na bakuru babo bo kwa se wabo? Uzojana abana batazi ikinyamurenge mu gihugu gute?
babeho gute? Naho rero bizahera umuntu kutisanga mu muryango. Wenda ibi bintu tubibona ari nk'ibintu bikiri izi cyane, bikiri hasi muri ino minsi, ariko mu by'ukuri urebye kure ukareba ukitegereza, mu minsi iri imbere abantu benshi bazoba badakundana, kandi ntibakundane kubera iki? Kubera ko ntago bumvikana. Umwana umwe yakuriye muri Kongo, undi akurira muri Amerika, mu by'ukuri base baravukana. Abo bana umwe nta Congereza azi, undi azi Congereza, umwe nta Kinyamurenge azi, undi azi Kinyamurenge. Kugira ngo abo bana babashe gukora ibiganiro ni ibintu bitazoroha. So jewe rero mu by'ukuri nkaba naravuze ngo reka mfate wenda uyu mukingi mvuge ati shishikariza abantu. Hari ibitabo biza bisohoka by'Ikinyamurenge, nuko nyine abazungu bavuze ngo iyo ushaka guhisha umunyafurika ngo uzumuhisha mu nyandiko. Ariko se nk'iryo jambo ko twarimenye, twaritsinze, tugasoma Ikinyamurenge. Nguku naje guri kuvuga sinkizi cyose mu by'ukuri pe, ariko nugushiraho umwete twese tukiga. Ababyeyi, hari umubyeyi umwe mu by'ukuri nashimira rwose pe, abana be bavukiye bose uko bangana, bavukiye hano muri Kenya, baza kugirirwa amahirwe baja muri Canada. Muri Canada aho bari, niba abana umuntu uri hano muri Kenya azahamagara, ukumva ni wa mwana usa n'umwana uri mu Minembwe, akama kubwira Ikinyamurenge, base sekura bahano, akama kubwira Ikinyamurenge cyose, kandi apana Ikinyamurenge kiva. Hari ukuntu tuvuga twebwe wenda nje nakuriye mu Rwanda, hari ukuntu uzavuga Ikinyamurenge kivanzemo n'akantu k'Akanyarwanda mo gakeyo kuntu. Donc ibo bazabavuga Ikinyamurenge cy'umwimerere. Muza mwumva Ikinyamurenge ca Nyasafari, nka kiriya Kinyamurenge baza bavuga. Donc ni Ikinyamurenge pure kabisa. Kandi uwo ni umubyeyi wabyariye abana hano muri Kenya, abarerera hano muri Kenya, abajana muri Canada, ubu nyine niyo bageze. Ariko abana muraganira mu Kinyamurenge neza cyane. Urwo ni urugero rumwe nari mbahaye. So mu by'ukuri rero ndashishikariza ababyeyi cyane cyane, kubera ko ababyeyi kuriya nimwe moteri y'urugo. Nako si mwe moteri y'urugo, nimwe rugo, nimwe bwe ba master plan y'urugo, nimwe mu planning ibintu zose mu rugo, nimwe mupanga gahunda zose mu rugo. So please nyabuna turasabye, turinginze nka Ministeri y'Umuco hano kuri Sogokuru TV, ntago ari Ministeri y'Umuco Nyamurenge, mutababona abaye Ministeri w'Umuco hano iwacu kuri Sogokuru TV. Turasabye nyabuna kugira ngo wa mubyeyi we igisha abana Ikinyamurenge. Wewe mwana mukuru mu rugo, nimba uzi Ikinyamurenge igisha barumuna bawe Ikinyamurenge. Nimba ufite umwana urera, igisha umwana Ikinyamurenge. Kuko mu by'ukuri nidutaha nibwo muzobona agaciro k'ibi bintu. Kubera ko wenda tutaravuga ngo wenda umunsi urageze turagiye, mushobora kuba nari ibintu biri izi bisanzwe biraho, ndumva nshobora kugerageza no kuvuga, ariko ugeze ruguru nibwo uzumva ko utazi Ikinyamurenge. Kera je naje mu Rwanda dososi kera cyane, ako tukihagera nyine ntago twari proud yo gutatuvuga Ikinyamurenge ngo tukivuge ngo twumve twisanzuye. Hari mubyara wanje ngira uba mu Buholandi, Mana yaje yaranyuzuye, kunyuzura sinzi ukuntu babyita mu Kinyamurenge, niko guhahaza, yarampahaje tukaba tuja ku masomo, akambwira ngo ukibesha ukavuga iryinyo ndarikura, ndagukubita ikofi iryinyo ndarikura. Mani nkaje ku ishuri simvuge ngaceceka. Kubera iki? Kubera ko nta Kinyarwanda nzi, kandi ndi wenda sindi proud yo kuba navuga Ikinyamurenge. Ibyo rero ni ibya kitambo, ibyo bintu byarashize. Ubu ngubu nta muntu utari proud yo kuba yovuga Ikinyamurenge, tawe rwose pe. Kandi binateye isoni hano turi, wendaga nuko nyine wenda ico gihe n'abantu bari abana, biteye isoni kuba woganira n'umunyakenya
yakubaza ijambo ngo ese iri jambo muryita gute mu rurimi rwanyu ukavuga ngo sindizi. Ico kintu kiratangaje, kinateye n'isoni, kiranagayitse rwose pe. So ndabasabye rero, umuco ni ingenzi, umuco ni ikintu gikomeye, umuco ni ikintu c'agaciro, umuco ni ikintu tugomba gusigasira, tugomba kwitaho, tugomba gukora uko dushoboye kose kugira ngo tukibungabunge, tukibike mu by'ukuri gihoreho. Kandi nta n'impamvu yo kuvuga ngo dukunde imico yabo twasanze. Yego ntitubarwanyije, aho turi baraducumbikiye, hano turi muri Kenya baraducumbikiye, batwitayeho, baduhaye igihugu, tuza dukora tukabona imirimo. Abari i Rwanda muza mubona imirimo, abari i Burundi, abari i Bugande, abari hehe. So ibyo bihugu rwose Imana ibiha umugisha pe. Ariko kuba tubirimo ntibivuze ko tugomba guta umuco wacu ngo dufate umuco wabo. So mureke dukunda umuco, mureke tuwushigikire, mureke tuwigisha abana, kuko umuco abakuru nibo bazavuga ngo agahugu kadafite umuco karacika. Agahugu kadafite umuco karacika. So ndabasabye rero mu by'ukuri kugira ngo twite ku muco, twite ku rurimi, twigisha abana ururimi, twigishe sose n'abana gusa, ari n'abandi bantu bakuru mu by'ukuri batazi ururimi kandi batazi n'ibintu bijanye n'umuco. So biragayitse rero. Ndabasabye rero, nari nifuje gukora kano kaganiro kagufi kugira ngo tubabwire ko ubu ngubu tugiye kongera gusubukura kwigisha ikinyamurenge. Wowe muvyeyi ufite umwana, tukemerera umwana ko yirirwa kuri katuni, zira katuni zimwe zibipope biba birasana, biba bigaho cyangwa ibindi bikatuni byose byigisha nyine abangabo uzona basigiyemo abana. Tukemerera ko umwana yirirwa kuri biriya bintu, hari cano yigisha ururimi. Fata umwana umukubitiremo cano yigisha ururimi, tuzotangira kwandika mu kinyamurenge. Simuzi ko tugira urufukabe, tugira alphabet kinyamurenge, tugira inyuguti zihekeranyije mu kinyamurenge cyangwa se ibihekane mu kinyamurenge, tugira tonka amagambo yihariye mu kinyamurenge, tugira amagambo avugwa kimwe ariko atandikwa kimwe mu kinyamurenge. Mbese rero ni ibintu byinshi mu by'ukuri tuzabasha kwiga. So ndabasabye rero kugira ngo mudukurikire, tujane rwose kugira ngo twige umuco, tugira aho tuva naho tugera. Abisirayeli babaye mu buhunzi imyaka myinshi ishoboka, hako ntibigeze bata ururimi rwabo. Nico kintu bakipinze. Baravuze tugomba kwita ku muco, tugomba kwita ku rurimi. Ntabwo ushobora kwibaza niba Abisirayeli barabaye, Isirayeli baye hejo bundi, niba barabaye mu buhunzi imyaka irenga magana bakabaje gufata umuco wabo n'ururimi rwabo. None bazwa tumaze imyaka 15 kera twarutaye. Ico kintu kiragayitse, ico kintu kirasebetse rwose. Kuva mu myaka 10-15 ururimi rw'abantu ruragiye rurashize. Ubwoko bungana nkuko tungana, ubwoko bw'abasirimu nkatwe, ukuntu turi abasirimu murabizi, ukuntu turi abahanga murabizi. Hakuvuga ngo kera mu myaka 15 umuco wacu urazimiye. Uzimiye ute koko? Mureke dukunda igihugu, dukunda ubwoko, dukunda umuco, tuwusigasire. So navuga byinshi ariko ndabashimiye inshuti we babashije kubana natwe kuva dutangiye. Ndakwinginze rero kugira ngo ukore subscribe niba wumva bigufasha, kandi mu by'ukuri bitagufasha uyireke, kubera ko nta mpamvu yo kuvuga ngo uzoza ubona notification y'ibintu udashaka. Kugira ngo utazoza ubona notification, aho hantu subscribe ntabwo ikiri umutuku ngira ngo ubunyine yabaye umweru. Aho hantu hari ijambo subscribe ntuyikore, uyihorere, wenda uzoza uguhurirana nayo gusa. Ariko niba bigufashije uyikoreho rwose, uyikande. Twigisha abana ikinyamurenge, twigisha abantu umuco. Murakoze, turabashimiye. Mwari kumwe na Sogokuru.